guys, kembali lagi dengan saya Misakia Horasia Hobu. Hari ini kami mau mukbang mie sedap goreng pedas Korea. Jadi kami udah masak 4 bungkus. Jadi saatnya kita mau menikmati makanan ini. Namun sebelumnya kami mau berdoa dulu ya. Dari Korea guys. Korea apa ini? Korea Selatan ini. Ya. Oke, makan ya guys. Mari kita makan. Putih guys. Bawangnya. Benar dari Korea ini? Iya. Nanti kayak samyang dari Korea itu. Mau coba dulu pakai mayumi. Mau bang? Ini pakai mayones. Ini ada pakai mayones terus. Biasa susu. Jadi bang kalau abang sendiri makan pakai yang sedap kayak samyang ini berapa bungkus? Dua. Berani? 5? Habis. Pedas. Tomat. Mau habis? Dia
abang level pedasnya ini gimana? Lumayan lah, nggak apa pedas ya. Bagi yang pecinta pedas. Iya. Lebih kelewatan pedasnya nggak vitamin lagi bang. Tuh, pedas sekali. Pedas sekali, Bim. Kamu siap? Berjuang. Aduh. Habis. Jadi, menurut abang gimana rasanya? Bau pedas. Pedas, lumayan pedas. Tapi enak kan? Enak. Jadi sekian dulu buat dari kita. Sampai jumpa di video selanjutnya. Oke. Thank you.